Tsawra ai chyaru npawng sha ni yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai Madu a shaning ningnan 2021 re ai, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Dai ni anhte myit yu na, n-gun gaw la na, Karai Kasang a mungga ga baw hpe, agrin nga ai Karai Kasang a mungdan hte shaning nhtoi ngu na amying jaw da nngai. Ningpawt Chyum Daw hku na, 91 na, 5 kungdawn kaji 1 hte 2 hpe shawng hti na nngai. Madu e, nang gaw ji woi ni a lakhtak kaw nna, anhte a nga nga shara rai nga ndai. Bum ni hpe grai n shangai nna, mungkan ga hte ginding aga hpe grai n shaprat yang, nang gaw chyi nma pri npra kaw nna Karai Wa rai nga ndai. Daw kaji 12, anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu nna sharin ya mi. Tsawra nu wa hpunau ni, Madu a shaning 2021 ngu ai hpe anhte hkam la lu sai. Dai rai yang, anhte grai atsam rawng nna, hpaji chye nna, shang sha lu ai n rai. Karai Kasang ra sharawng ai hte shi a yaw masing a majaw, dai ni ndai shaning nnan 2021 de anhte shang sha lu ai re ngu hpe shawng nnan, dum let, anhte hpe shaning nnan jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Rai yang, dai ni anhte nga pra taw nga ai aprat ahkying aten ladaw ni hpe bai myit yu shaloi, lai wa sai 2020 gaw anhte COVID-19 kabra ana a majaw, anhte Myanmar mungdan kaw na hkawt, mungkan mungdan law law hta e hki ba lit li nna, si hkrung si htan hkrum rai na, grai kyin dut yak hkak ai hku anhte lai wa saga ai. Ya dai ning 2021 ning hte anhte shawng lam mahkra hpe e bai myit yu shaloi, kaning re shaning rai na kun, anhte tau hkrawn na, kadai mung n chye i, gade ram pyaw ai shaning rai na kun, shing n rai grau nna yak hkak ai shaning mi rai na kun, anhte n chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang chye. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe chye re majaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai. Anhte a htani htana shingbi shara wa hpang, anhte a lunghkrung re majaw, Karai Kasang hta e anhte shingbi manoi na, asak hkrung na, ahkyak ai ngu hpe e tsun mayu ai law. Dai rai yang, amyat hti ai Chyum daw ni hta e, Yehowa Karai Kasang gaw htani htana kaw na anga nga ai Karai Kasang wa re. Shi a shaning ni ngu ai htum ngu n nga ai. Shi mungdan hte shi a aprat htum ngu n nga ai, htani htana re. Dai hpe e, anhte gaw chye na nhtawm e, dai ni mungkan hkrung lam hta e hkawm sa anhte gaw, anhte a mungkan shaning ni hpe, anhte a asak shaning ni hpe, langai lahkawng masum ngu na, ndai sawn hpan hpaji hku hti shalai na aprat jahtum na hpe Karai Kasang n ra ai. Ndai n grin ai shaning aprat ladaw ni hpe hpaji rawng ai wa zawn, Karai Kasang a mungga hte maren hti nna chye asak hkrung ai ni tai na matu Karai Kasang ra sharawng ai hku re. Rai majaw, Hkrisma aten hta e Madu Yesu Hkristu shangai wa ai. Bai nna, shangai nna, mungkan ga ntsa hta e shaning 30 ning jan nga nhtawm e, yubak lu ai anhte yawng a matu wudang ntsa shi si hkam sai, lup hkam sai, masum ya nhtoi ngu ai hta bai hkrung rawt sai, bai na hkrung rawt ai hpang e shaning 40, sorry, nhtoi 40 mungkan ga ntsa hta asak hkrung htawm e, Kawa Karai Kasang kaw bai wa sai. Rai majaw, Hkrisma ngut ai hte shaning nnan de anhte shang sha zawn, Madu Yesu Hkristu mung Hkrisma aten ladaw hta shangai wa nna, anhte hpe hkye la amu magam bungli hpe shangut, sumsing kawa kaw bai wa rai sai. Rai yang, shaning nnan gaw e anhte shang sha zawn, Madu a shaning ngu ai mung du wa na re. Madu Yesu Hkristu gaw lahkawng lang bai mungkan ga ntsa hte yu wa na, dai shaloi gaw hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu hku nna yu wa let, ndai mungkan hta e shaning 1000 shi madu up hkang na re. Madu Yesu Hkristu madu up hkang ai shaning gaw simsa ai shaning, grai ngwi pyaw ai shaning, tara rap ra ai shaning nhtoi ni re. Dai hpang e kamsham ai ni hpe e htani htana hta e woi wa na re. Ndai lam hpe e Chyum laika hta atsam sha mu lu ga re. Rai gaw, tsawra nu wa ni, dai ni mungkan, mungdan rapdaw hku nna UN kaw na gaw, mungdan 195 hpe tara shang masat da ai. Tara n shang shi ai mungdan ni mung nga ai. Bai nna mungdan nkau mi, mungkan amying jahpan kaw na, mungkan mungdan amying jahpan kaw na mat mat wa ai. Labau shara ni a sawk sagawn kye met da ai mahtai hku nga yang, ndai jaw prat 20 ning laman hta e, mungdan jahku daram lam amyu myu a majaw mat mat ai ngu hpe chye lu ai. Rai timung, Karai Kasang a mungdan gaw dai hku mat mat ai baw n re. Mungkan amyu mungdan ni law law nga pra nna mat mat wa, hten mat wa ai. Dai gaw ya sha n re, moi ningpawt ninghpang shinggyim masha ni a nga pra hpang wa ai aten ladaw kaw nna, mungdan kaba ni, Babilon law, bai nna, Roma mungdan law, Persia mungdan law, Greece mungdan law nga ni yawng gaw grai mying gumhkawng nna grai n-gun atsam ja ai mungdan ni re, ya dai ni shanhte ndai mying hte n nga sai, mat mat sai. Yehowa Karai Kasang a mungdan gaw htani htana grin ai mungdan re. Re majaw, tsawra nu wa ni, dai ni, ndai grin ai mungdan hta anhte yawng gaw shang sha lu na, Karai Kasang ra sharawng ai re. Rai timung, yawng gaw shang sha lu na n re ngu hpe Chyum laika hta san sha tsun da ai. Dai rai yang, kadai ni ndai htani htana grin ai mungdan de shang sha lu na ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu ngu nna, myit masin karaw lang hta hkap la kamsham ai ni, sumsing asak jahpan shang ai ni re, nga na tsun ai. Dai majaw, sumsing mungdan ngu ai kaja wa nga ai, ngarai ngu ai kaja wa nga ai. Ndai hpe e, mungkan masha ni shadu ai hku shang sha lu na n rai. Nawku htung lailen hku nna shadik shatup ai hte, Karai Kasang a sumsing mungdan hta shang sha lu na n rai. Madu hpe hkye la Madu ngu nna hkap la kamsham ai ni chyu sha, sumsing mungdan de shang sha lu na lam, Madu Yesu Hkristu gaw grai leng ai hku nna shi tsun da sai. Dai majaw, lam law law n nga, langai sha nga. Yawhan laika daw ba 14 kaji 6 hta, Yesu gaw, "Ngai gaw lam re," nga tsun ai. Tengman ai hte asak mung ngai re. Ngai kaw na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Ndai Chyum daw ga lachyum gaw, kaga lam n nga, Hkristu Yesu chyu sha, sumsing du na lam re ngu hpe, grai leng ai hku Yesu sharin nga ai, tsun nga ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 14 hta, kaji 1, 2, 3 hta e, "Ngai hpe kam u, nye Wa hpe kam u. Nanhte a nga shara lajang da na matu ngai wa ai. Ndai nga shara ngai nga ai kaw e nanhte mung nga lu na matu, ngai bai yu wa na, nanhte hpe shaga na," nga tsun ai. Re majaw, dai ni mungkan hkrung lam hta e anhte hkawm sa nga ga ai hta, n grin ai ngu ai mungkan ndai hpe gaw anhte chye ai. Rai timung, grin ai ngu ai, dai Karai Kasang a sumsing mungdan hte shi a shaning nhtoi gaw anhte shang sha lu na matu, Karai Kasang a mahkyen gaw Hkristu hta e anhte hpe hkye la lam rai sai. Ndai hpe e, nu wa hpunau wa, shaning nnan 2021 hta chye na hkam la rai na, Karai Kasang sumsing mungdan shang ai, asak jahpan lawm ai, kamsham ai kashu kasha ni tai let hkawm sa ga ngu mayu ai. Shingran laika daw kaba 21 kaji 5 hta e, Madu Yesu Hkristu gaw lani mi yawng mayawng hpe nnan hpan da sai, nga tsun ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta anhte mu lu ai lam ni yawng gaw, hten mat za mat wa na, nba zawn rai na, kayawp katsu nna mat mat na re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni yawng hpe e, nba zawn kayawp katsu kau ai hpang e nnan shi shabyin na re. Yawng mayawng nnan rai na re. Dai majaw, dai ni anhte kanu a hkritung kaw na shangai wa ai, yubak lu ai ni re ai, dai ni ndai ahkying ten hta anhte nga pra ai, anhte a asak hkrung lam yubak a kashu kasha ni re ai majaw, anhte gaw asak ningnan kaw n re ai, yubak a npu kaw re ai majaw, ndai masha dingsa, yubak kashu kasha, asak hkrung lam mung dingsa rai taw ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu na hkap la kamsham ai hte, lam yawng gaw ningnan rai masai. Hpa baw nnan rai na, anhte a matu Karai Kasang hkyen lajang ai shaman chyeju ningnan, ga sadi ningnan, anhte a yaw shada lam mung ningnan rai sai, anhte a asak hkrung lam hta mung ningnan rai sai, anhte hpe Karai Kasang gaw masha nnan ngu na masat sai. Chyum laika hta anhte hpe dai hku sha masat ai. Re ai majaw, tsawra nu wa wa, dai ni shaning nnan chyeju hte hpring ai shaning nnan rai u ga. 2021 ngu ai shaning nnan hpe e, shawoi na zawn sha, shaning nnan du sai, bai htum mat na re ngu ai, ndai machye machyang hte sha, shaning shalai hku n re sha, kaja wa, dai Madu Yesu Hkristu hte shani shagu hkawm sa ai, Karai Kasang a kasha hku nna hkawm sa let, Karai Kasang hkyen lajang ai shaman chyeju hpe mung hkam la shaning, Karai Kasang a matu arawng shapraw ai, Karai Kasang a kasha langai hku nna shi a ga sadi hta e hkawm sa let, hpung shingkang hpe e sakse hkam ai ni tai shajang ga, ngu nna Karai a mungga hte ndai lam mi htawn tsun shalai nngai law. Karai Kasang yawng hpe shaman chyeju jaw ya u ga.